Prions pour neutraliser les paroles négatives prononcées sur nos vies. Abonne-toi pour donner un coup de pouce à ma chaîne. Prions maintenant. Ô Seigneur Tout-Puissant, Dieu éternel, Créateur du ciel et de la terre, toi qui as tout fait par la puissance de ta parole, je m'approche de toi aujourd'hui avec un cœur ouvert et confiant. Je te présente toutes les paroles négatives qui ont été prononcées contre moi. Paroles de rejet, de mépris, de malédiction, de critiques destructrices, de doute, de haine, de jalousie. Paroles dites en face, dans mon dos, murmurées, criées, écrites ou simplement pensées avec violence contre moi. Seigneur, ta parole déclare clairement dans Proverbes chapitre 18 verset 21. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Je reconnais cette vérité, ô Dieu. Ces paroles ont cherché à semer la mort dans mon esprit, dans mon cœur, dans ma destinée. Mais toi, tu es le Dieu qui donne la vie, le Dieu qui annule la mort. Je te prie donc, Père céleste, de neutraliser complètement, dès maintenant, toute parole négative qui a été prononcée contre Luc, contre mon identité, contre ma valeur, contre ma santé, contre mes finances, contre mes relations, contre mon avenir. Comme tu l'as fait dans l'histoire de Balaam. Toi qui as transformé la malédiction en bénédiction pour ton peuple. Je te demande de faire la même chose aujourd'hui. Change toute malédiction en bénédiction. Change toute parole de mort en parole de vie. Change toute condamnation en justification. Dans Ésaïe chapitre 54 verset 17, tu promets: aucune arme forgée contre toi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre toi en jugement, tu la condamneras. Seigneur, je m'approprie cette promesse. Je condamne, au nom de Jésus, toute langue qui s'est élevée contre moi. Neutralise leur pouvoir. Rends-les nuls et sans effet. Que leurs mots retombent à terre, impuissants, comme des feuilles mortes. Ô Jésus, mon Sauveur, toi qui as été insulté, moqué, accusé faussement, toi qui as gardé le silence face aux mensonges. Tu comprends ma douleur. Par tes blessures, je suis guéri, y compris des blessures invisibles causées par des mots cruels. Je te prie de guérir mon âme là où ces paroles t'ont laissé des traces. Esprit Saint, descends sur moi. Remplis-moi de ta paix qui surpasse toute intelligence. Garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Quand les échos de ces paroles reviennent me tourmenter, rappelle-moi ta vérité et fais taire ces mensonges. Je confesse, Seigneur, que parfois j'ai cru à ces paroles négatives plus qu'à ta parole. Pardonne-moi. Nettoie-moi par le sang de Jésus. Et aide-moi désormais à ne plus recevoir ces mensonges, mais à les rejeter immédiatement par la foi. Dans Jacques chapitre 3, versets 5 et 6, il est écrit que la langue est un petit membre, mais qu'elle peut enflammer un grand brasier. Seigneur, éteins tout feu allumé par des paroles négatives dans ma vie. Éteins le feu de la division, de la peur, du découragement, de la maladie, de l'échec. Remplace-le par ton feu purificateur, ton feu d'amour, ton feu de restauration. Je proclame aussi, au nom de Jésus, que Christ nous a rachetés de la malédiction. Comme il est dit dans Galates chapitre 3, verset 13. Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous. Donc toute malédiction verbale est brisée. Elle n'a plus d'autorité sur moi. Elle est annulée par la croix. Père, entoure-moi de ton bouclier. Comme il est écrit dans Psaume chapitre 3, verset 3. Mais toi, Éternel, tu es un bouclier qui me protège.
Que ce bouclier arrête toute nouvelle flèche verbale avant qu'elle ne m'atteigne. Je te prie aussi pour ceux qui ont prononcé ces paroles. Touche leur cœur. Donne-leur la repentance. Transforme leur langue. Et si c'est possible, fais que je puisse un jour leur rendre du bien pour le mal. Comme tu le demandes dans Romains chapitre 12, verset 21. Ne te laisse pas vaincre par le mal, mais vainc le mal par le bien. Seigneur, fais de ma bouche une source de bénédiction, que je proclame ta vérité, ta bonté, ta victoire. Que les paroles qui sortent de mes lèvres édifient, guérissent, relèvent. Comme il est écrit dans Proverbes chapitre 16, verset 24. Les paroles agréables sont comme un rayon de miel, douces pour l'âme et salutaires pour le corps. Je te remercie, Dieu fidèle. Parce que tu entends cette prière. Tu es déjà en train d'agir. Les paroles négatives perdent leur pouvoir. Les chaînes se brisent. La liberté s'installe. La paix revient. La gioia monte. Je scelle cette prière par le sang de Jésus-Christ, par son nom au-dessus de tout nom. Et je déclare, c'est fait. Au nom puissant de Jésus. Amen, Amen et Amen. Ô Père céleste, toi qui sondes les profondeurs de l'âme et qui connais chaque pensée avant qu'elle ne naisse en moi, je poursuis cette supplication dans le secret de ton sanctuaire. Je descends encore plus loin, Seigneur, là où les blessures des mots ont creusé des sillons invisibles, là où l'esprit a été ébranlé, l'âme fatiguée, le cœur parfois voilé par l'ombre de ces paroles anciennes ou récentes. Je te prie, ô Dieu de toute consolation, de plonger ton regard de miséricorde infinie dans les couches les plus profondes de mon être. Neutralise, Seigneur, non seulement les paroles elles-mêmes, mais tout ce qu'elles ont engendré. Les doutes qui se sont enracinés comme des ronces. Les peurs qui se sont installées comme des ombres persistantes. Les mensonges qui ont tenté de redéfinir qui je suis en toi. Dans Proverbes chapitre 15, verset 4, tu déclares: La langue douce est un arbre de vie, mais la perversité qui est sur elle brise l'esprit. Ô Dieu, ces paroles perverses ont brisé une partie de mon esprit. Mais toi, tu es le restaurateur des ruines. Toi qui relèves ce qui est tombé. Toi qui bandes les cœurs brisés. Viens maintenant restaurer mon esprit. Remplace chaque brisure par ta douceur. Chaque fracture par ta vie abondante. Seigneur Jésus, agneau immolé dès la fondation du monde. Toi qui as porté sur toi non seulement nos péchés, mais aussi nos malédictions. Je me tiens sous la couverture de ton sang précieux. Comme il est écrit dans Galates chapitre 3, verset 13. Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous. Je proclame que toute malédiction verbale, toute parole de condamnation, a été absorbée par toi à la croix. Elle n'a plus de légitimité. Elle n'a plus de racines. Elle n'a plus de droit sur Luc, ton enfant racheté. Esprit Saint, Esprit de vérité et de feu, descends comme un vent puissant et doux à la fois. Pénètre les recoins cachés de mon âme où ces paroles ont laissé des échos sourds. Fais taire ces échos. Remplace-les par ton murmure. Tu es mon bien-aimé, en qui je trouve ma joie. Garde mon cœur dans ta paix qui surpasse toute intelligence. Comme promis dans Philippiens chapitre 4 verset 7. Je te prie, ô Père, pour une délivrance profonde et durable. Brise tout lien invisible que ces paroles négatives ont pu créer. Lien d'autocondamnation, lien de honte persistante, lien de comparaison destructrice. Lien avec des esprits de rejet, d'abandon ou d'infériorité. Au nom de Jésus, je renonce à ces liens. Je les coupe par le glaive de l'esprit, qui est ta parole.
Je déclare que je suis libre, vraiment libre. Car si le Fils vous affranchit, vous êtes réellement affranchis. Comme tu l'as dit dans Jean chapitre 8, verset 36. Seigneur, je te demande une onction fraîche sur ma langue et sur mon cœur. Que ma bouche devienne un instrument de ta gloire. Que je proclame ta bonté, ta fidélité, ta victoire. Même dans les lieux où l'on a prononcé le contraire contre moi. Transforme-moi en témoin vivant que tes bénédictions l'emportent toujours sur les malédictions humaines. Et pour ceux qui ont parlé ces paroles, connues ou inconnues, intentionnelles ou inconscients, je te prie, Seigneur, avec compassion, touche leur cœur, ouvre leurs yeux à ta lumière, fais tomber les écailles de leurs paroles amères, qu'ils découvrent la douceur de ta grâce, et que, un jour, nos chemins se croisent dans la réconciliation, car tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Enfin, ô Roi des rois, je te rends grâce du fond de mon être. Merci pour la croix qui a tout renversé. Merci pour ton sang qui parle en ma faveur. Merci pour ton esprit qui intercède avec des soupirs inexprimables. Merci parce que dès cet instant, les paroles négatives perdent leur emprise, s'effacent comme l'écume sur le rivage, et laissent place à ton shalom parfait. Je scelle cette prière profonde dans l'autorité de ton nom. Jésus-Christ, le nom au-dessus de tout nom, devant lequel tout genou fléchit, et toute parole ennemie se tait. Au nom puissant, victorieux et éternel de Jésus. Amen, Amen, Amen et Amen.